Assalamualaikum, selamat datang teman-teman di channel saya, Devi Anggita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat walafiat ya. Sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah mampir dan juga sudah subscribe channel YouTube saya. Dan bagi teman-teman yang belum subscribe, dukung channel saya ya teman-teman supaya bisa lebih berkembang. Caranya dengan klik subscribe dan juga nyalakan loncengnya. Terima kasih. Oke teman-teman, pada video kali ini saya akan membuat tutorial cara membuat rekaman suara menjadi bermacam-macam suara ya. Semisal bisa menjadi suara laki-laki, suara anak-anak, suara robot dan lain-lain ya teman-teman. Cara ini cocok banget digunakan untuk membuat rekaman di suara di channel YouTube. Semisal untuk teman-teman yang ingin membuat variasi suara, atau ada beberapa teman-teman yang agak sedikit kurang percaya diri dengan suara kita, bisa menggunakan cara ini ya teman-teman. Seperti apa caranya? Kita langsung saja masuk ke tutorialnya. Jadi langkah yang pertama yang perlu teman-teman download adalah aplikasi VoiceFX ya teman-teman. Kita langsung saja masuk ke Play Store. Lalu silahkan teman-teman ketik VoiceFX. Oke, seperti ini ya teman-teman untuk aplikasinya. Silahkan bagi teman-teman yang belum mendownload, bisa di-download. Ini kebetulan saya sudah mendownload, jadi langsung saja saya klik mainkan. Oke teman-teman, setelah teman-teman diklik, tampilannya akan seperti ini ya teman-teman. Jadi ini ada mix dengan warna oranye. Ini bisa untuk merekam suara. Jadi sebelum teman-teman menggunakan beberapa macam suara, silahkan teman-teman melakukan rekaman suara terlebih dahulu ya. Contohnya tadi saya sudah melakukan rekaman suara. Ini saya akan langsung saja klik titik 3 di atas sendiri. Lalu saya akan gunakan rekaman yang terakhir. Nah, ini no effects, ini adalah suara rekaman asli suara kita ya teman-teman. Coba kita nyalakan terlebih dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Oke teman-teman, jadi ini suara asli saya. Coba sekarang kita akan rubah menjadi suara tupai ya. Oke, sekarang kita akan coba menjadi suara robot ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Channel yang berisi tentang per-YouTubean bagi teman. Oke, sekarang coba suara wanita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Oke, sekarang coba suara laki-laki ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Channel yang berisi tentang per-YouTubean. Bagi teman-teman yang belum subscribe. Oke, itu dia suara laki-laki. Kita coba suara anak-anak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Channel yang berisi tentang per-YouTubean. Oke, sekarang coba suara yang kuat ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Oke, sekarang coba suara ganda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Channel yang berisi tentang per-YouTubean. Oke, sekarang coba lagi ya teman-teman suara yang selubung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Channel yang berisi tentang per-YouTubean. Bagi teman-teman yang belum subscribe. Oke, sekarang kita coba suara yang cepat teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya. Oke, coba suara lambat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman. Oke teman-teman, lucu ya. Kita coba lagi cari yang lain. Ada suara di dalam gua teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Oke, ini yang terakhir kita coba suara ruang angkasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel YouTube saya, Devi Anggita. Oke ya teman-teman, jadi di sini ada pilihannya banyak sekali. Teman-teman silahkan mau menggunakan efek suara yang mana. Jika teman-teman sudah memilih akan menggunakan efek suara yang mana, semisal saya akan menggunakan efek suara yang selubung ini teman-teman. Langsung saja teman-teman klik titik 3 ini. Lalu silakan teman-teman simpan ke MP3 ya. Bisa juga digunakan untuk ringtone. Oke, setelah teman-teman simpan ke MP3, nanti ini bisa digunakan untuk mengedit suara di video YouTube teman-teman. Biasanya ini sudah masuk ke langsung masuk ke aplikasi editannya teman-teman. Biasanya tersedia di musik saya atau hasil downloadan musik saya. Teman-teman silahkan bisa menggunakan suara yang dikira teman-teman cocok. Oke teman-teman, sekian video tutorial hari ini. Tutorial cara membuat rekaman suara menjadi bermacam-macam suara. Cukup lucu ya teman-teman, suaranya tadi bisa jadi suara domba, suara monster, suara alien, dan lain-lain. Oke teman-teman, sekian video tutorial hari ini. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman, dan terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah mengikuti video ini sampai akhir. Jangan lupa ya teman-teman untuk selalu dukung channel saya dengan klik subscribe dan juga nyalakan loncengnya. Terima kasih banyak teman-teman. Sampai jumpa di video saya selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.